Dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Glosby, Google, ia bercakap soal bahasa Indonesia lebih besar daripada bahasa Melayu kerana kuantumnya. Dan ini satu tekanan algoritma, ini permainan matematik ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video Malaysia terancam dengan dominasi bahasa Indonesia dan ibu kota Nusantara ataupun IKN. Oke, seperti apa ulasannya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu videonya. Ibu negara baharu Indonesia, Nusantara, tidak dilihat sebagai satu ancaman keselamatan kepada Malaysia menerusi sempadan di Sarawak. Dan menurut Komander National Task Force NTF, Laksamana Madya Dato' Aris Adi Tan Abdullah, ia perlu dilihat dari sisi lain juga. Berkemungkinan ia akan mendatangkan 1001 kebaikan kepada Malaysia. The Bahasa Indonesia as an official language of the General Conference. Pengantarbangsaan Nusantara, apabila kita ingin melihat skop, ini adalah masih permainan nombor, game of numbers. Dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Dibilang bila licik. kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Tapi dalam hal yang sedemikian, bila kita mengatakan bahawa perlu bahasa Melayu ini mempunyai citra serantau sekurang-kurangnya kalaupun tidak antarabangsa. Menteri Luar kita sudah memulakannya. Cuma ada juga kritik apabila Menteri Kesihatan menjawab dalam bahasa Inggeris. Tak apalah, itu isu politik yang kemudianlah kita bincang, kita bereskan. Dalam hal ini, bila kita kata bahasa Melayu itu harus diantarabangsakan, maka negara yang mana penuturnya lebih besar mengatakan tidak, ini bahasa Indonesia. Kita ada mabim untuk mengawal ini. Tetapi nampak ada sedikit polemik di awal itu. Bahasa Melayu kah atau bahasa Indonesia yang harus kita ketengahkan? Kerana tekanannya juga datang dalam bentuk teknologi. Kita tahu bahawa enjin penterjemahan gratis, instantaneous, Glosby, Google, ia bercakap soal bahasa Indonesia lebih besar daripada bahasa Melayu kerana kuantumnya. Dan ini satu tekanan algoritma, ini permainan matematik ini. Apakah cukup mabim untuk mengupayakan penjenamaannya sebagai bahasa Melayu dan bukan nantinya akan dikatakan oh bahasa Indonesia, tenggelamlah nama bahasa Melayu. Hasrat kerajaan untuk memartabatkan dan mengantarabangsakan bahasa Melayu ini ya, sebenarnya memang ada, kita akui ada. Cuma ya, saya akui kita juga perlu kepada suara yang menentang sebab ia akan lebih memaratkan semangat kita ya. Cuma apa yang saya mahu nyatakan adalah bahawa golongan ini sebenarnya tidaklah besar ya. Kalau kita lihat nama yang menentang hanyalah seorang bekas menteri ya, Tan David Aziz ya, ataupun G25, 25 orang golongan bekas mantan penjawat awam yang Anglophile ya, diketuai oleh Datuk Nur Farida Arifin ya. Kemudian ada seorang lagi menteri di Sarawak, menteri Melayu ya. Jadi itu saja yang mereka yang menentang. Cuma apabila mereka menentang, kita akan mengambil perhatian terhadap apa asas tentangan mereka dan kita akan akan menangani ya apa yang menjadi persoalan dan kebimbangan kepada mereka ya. Dan sebenarnya simposium antarabangsa itu sendiri pun dia lahir ya akibat selepas PM umum di dalam Dewan Negara. Dan memang ada yang segolongan yang dalam pembentang yang mempersoalkan ya perkara-perkara yang
mereka bimbangi atau mereka tidak setuju dengan usaha tersebut, tidak ada masalah. Contohnya Profesor Datuk Jaya Menjawan, beliau bersikap agak kritikal ya. Ada benda-benda yang beliau persoalkan, kita tidak ada masalah. Nah, bahasa Melayu bahasa Indonesia ya. Bahasa Melayu bahasa Indonesia saya sebenarnya melihat saya sebenarnya terkejut bila kita jemput ramai sekali yang daripada ahli-ahli akademik, tokoh-tokoh bahasa daripada negara Indonesia yang berminat untuk menyertai simposium tersebut ya. 5 orang pembentang daripada negara Indonesia dan semua sekali bersetuju ya, sama ada di dalam sesi pembentang mereka ataupun di dalam sesi forum. Ada 2 forum yang kita anjurkan. Pertama sekali malam pertama dan kedua adalah forum sebelum sesi penutup. Kesemua tokoh-tokoh di Indonesia ini bersetuju bahawa bahasa Indonesia itu sebenarnya adalah bahasa Melayu, akar. Oke teman-teman ya, demikian ya sebuah ulasan video yang menarik. Dengan melihat video ini, memang masih ada sebagian dari masyarakat Malaysia yang namanya ketakutan dengan semakin populernya bahasa Indonesia, apalagi sekarang sudah menjadi bahasa di UNESCO. Kenapa ketakutan? Karena kita tahu bahwasanya Malaysia berambisi ingin mengantarbahasakan bahasa Melayu ke antar bangsa. Tapi dalam kenyataannya hingga sampai saat ini pun belum terwujud. Hal ini karena banyak banget pertentangan dari Indonesia ketika Malaysia mengusulkan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN, juga pertentangan dari dalam negeri Malaysia sendiri. Kenapa demikian? Karena kita tahu permasalahan bahasa Melayu sebagai bahasa nasional di sana seperti apa. Banyak banget permasalahan-permasalahan yang dialami oleh bahasa Melayu sebagai bahasa resmi di sana, terutama di kalangan masyarakat Malaysia yang menggunakan bahasa Melayu tidak begitu baik. Sekali lagi, bahasa Melayu dalam penyampaian sehari-hari itu selalu dicampur adukan dengan bahasa Inggris. Dan juga masih banyak warga Malaysia yang tidak paham dengan bahasa Melayu, tidak bisa dengan bahasa Melayu, terutama orang-orang non-Melayu, Cina juga India. Dan satu lagi, ada ketakutan dari Malaysia tentang pemakaian kata Nusantara. Padahal kalau kita merujuk sal mula kata Nusantara itu tercetus semenjak adanya Sumpah Palapa oleh Gajah Mada. Wajar ketika Indonesia memakai kata Nusantara untuk dijadikan sebagai ibu kota Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian. Dengan melihat video ini nampaknya ada sebagian dari masyarakat Malaysia yang ketakutan dengan dominasi dari bahasa Indonesia dan juga pemakaian kata Nusantara sebagai nama ibu kota baru Indonesia. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.